ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯨꯔꯤ ꯇꯔꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯊꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯩꯊꯥꯗꯨꯅ ꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯩ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯕ, ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ, ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯌꯧꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯀꯌꯥ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯟꯌꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯊꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠ, ꯔꯣꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯖꯤꯠ, ꯍꯦꯂꯦꯅꯥ, ꯔꯦꯅꯨꯕꯂꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯊꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯕ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯝꯂꯤ: ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯩꯊꯥꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯒꯨꯟꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯈꯥꯏꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯣꯏ, ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯁꯤꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯅ ꯄꯤꯔꯤꯛ ꯁꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯍꯥꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯕ, ꯁꯦꯝꯀꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯐꯨꯂꯥ ꯗꯣꯂꯥꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯎꯠꯀꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯒꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡꯒꯗꯣ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯃꯤꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ, ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯎꯠꯀꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯌꯦꯡꯊꯤꯒꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯔꯖꯤꯠꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯀꯥꯟꯗꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯗꯥꯏꯔꯤ ꯄꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯥꯔꯊ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯄꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤꯗ ꯈꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ, ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ, ꯑꯣ ꯐꯔꯦꯁꯦ, ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯊꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯈꯪꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯜꯂꯛꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ, ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯅꯪꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯁꯥꯐꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒꯨꯝꯁꯤ, ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯊꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯂꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯁꯟꯌꯥꯒꯤ ꯁꯦꯟꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯅꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯊꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯨꯠꯄ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯗꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯇꯨꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫
aduna khongnang asi makhoina chahi khudinggi ira thawni thoram pangthokli khongnang asibu kanamtana sokpa sungam loi hairiba khongnang lairiba adudagina makharom thangba maikairomda asum chatlaga chawraba pukri pat mathang thingnagani adudagi asum chatlaga nunggi sing thingnagani aduga hairiba nunggi sing adudagi matai khar oirapna chawraba umang ama leiribani umang adugi mayai oirapna chawraba nunggi surung ama leiribani nunggi surung aduta changsillaklaga aina hairiba sanagi khujai asai surung adugi manungda leirabani adugu surung adugi manungda kaidonungda changge haiba khalloidabani surung ado timu laimu phattaba but pret mayam amana haujik changduna leiribani khujai adugi maram khangdaba miyoina hektamak changluba yaroi khujai adubu lowba matik chaba khwaidagi hena maibagi maramda hithoi singthoiraba miyoi aduna changba ngamgani maduna trabadi khujai adu lowba changba kanana sungamloi maram aduna khujai adu pamlabadi khwaidagi hena hithoi singthoiba leiwa tinwa phajana khanglaba lai tainaba ngamba miyoi amana changgadabani asumna iramliba singadu mayam punamak tamindarabada hauji kari tawsige haduna wa khanarakli aduga ngasaidagi iramliba singadu bu pari miyoi aduna ai nakhoigi sibu karmaina tawba janon he asengwa thokibaga so hek maline adumna hairakpada panthoibina manbagi wanida adum oidabagi wani ado hauji hairiba singdu loinamakti iramliba singsi chumna haibireko asomna hairakpada miyoi aduna karino ri bema nasak ithi redana aina pariba sipu lanba manbrane pangai haijamba yabasiro era nakhoigi sidai ngonda khaibma yaureda ai thabag yamna chili fare nakoi yawna ba tawro pabasu loirabani nako adum na hairakpada romina saubiganu se aikoina songi awaman se kachagi asum na haiduna lupa lising ama piri matamada miyo yeduna yare haujikti na koisu pabal loirabani chatnaba tawro ai karisu saudida asum na hairakpadagi makoi nipa adugi manaktagi thonaraklei masigi matung makoi ajitki mayumda punduna leiri hariba thabag asi kaidongwedagi hausige chachira chakumjira asomna makoi wa tanarakli matamadu romina kari tawbigi chaloidoribano leiwa machagi mathau tadi thong hangba kaina leiwana thong hangba kaina thong do phakairaga loire bom khara pukhisi asomna harapada amarjit hauna noi matamadu da leiriba mamanabi singaduna karino amarjit nana pharak tana noleiduna adumna harapada amarjit na natini wari si amala nungai khalakli yaidi bom gaina adumna harapada romina hai bom madanagi hengret time bomb adugu manatene phanglangu kai mu thugaina ba dynamic bomb khangidana chingu mu thugaina ba aruda power khara handaba film de sijina ba bom lei adu tawgadabani ne kaidubugi ango fi sadana power kan ba bom tawgadoribino asomna makoi amaga wari watai sanaba yaba sanara matung adoiba targati khongchit asi kaidongwai de chatpa hawgadoribino haiduna hangi matamaduta makoi mayam singaduna hainari ajitki imung manung halaktiba fawadi chatpa yararoi aduna ajitki imung manung halaklaba matung da oina chatlasi hainari aduga makoina chatkadoriba asida kari puba amadi kari karam tawraga thabak adu pangthokadoribano haibagi chingba loinamak thaurang punamak langba loisilakle asumna tawduna matamdi asum haukrabada ajitki imung manung su makoigi kasarda leiba mari mata luhongbagi sakhibadusu loreduna mayum lomda halakle plan gi matungina haina khibagi matungina haujikti ajitki imung manung su halaklabanina makoi romi amadi helena renubala panthoibi ajit amadi amarjit makoi loinamak adu satnanabagi damakta hainaba pungloi loiri makoi gi imungi mi singdasu loinamak ayaba lawri ahal singadu da hairiba sina makoi athapa mafam amada karigumba polam ama thijinabagi matangda school gi wona chatkadabani maduda makoju saruk yarugadoribani hairi wafam maduda ahal singsu yaraduna makoi bu punna thadorakli asomna yanaraba matungda chatkadabagi matam lepnari nomitu ayuk anganba matamni
ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯔꯨꯛꯇꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯦꯞ ꯑꯃ ꯌꯦꯛꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯒꯨꯒꯜꯗ ꯐꯪꯕ ꯃꯦꯞ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯦꯞ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯨꯖꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯍꯪꯂꯨꯕꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯍꯟꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯔꯦꯀꯣꯔꯗ ꯇꯧꯍꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯝꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯇꯧꯁꯤ, ꯈꯔꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯁꯤ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯔꯛꯄꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃ ꯂꯦꯛꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯧꯖꯤꯟꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 10 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯂꯝꯁꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯔꯣꯃꯤꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯒ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥꯎꯁꯨ ꯍꯥꯟꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯥꯎ ꯍꯥꯟꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯒꯅꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯖꯤꯠꯇꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯖꯤꯠꯅ ꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯖꯤꯠꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯖꯤꯠꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯖꯤꯠ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯗ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯍꯜ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯗ ꯀꯣꯛ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ, ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯖꯤꯠꯅ, ꯑꯍꯜꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯖꯤꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ? ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯎ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯒꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯖꯤꯠꯅ, ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯗ ꯑꯍꯜ, ꯊꯥꯏꯅꯉꯩꯒꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯃꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯋꯥ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯛꯂꯅꯨ꯫ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗꯣ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣ꯫
asomna hairakpada ahaladuna phare phare phaningduna du haibagi wan thabak habasidi khonglaga khanglaga dabani aina haibasina khona thajadrabani na ai lambi du taklagi aduga nakona chakadoriba lambi asida khudong thiba nanglabadi nakoi aina haribasi soida ningsinglakani ko phare phare nakona chaliba lambi si summi asum chatlo aduga nakoina uriba chingjaw wasida kakalo adudagidi asum lanthokraga mathang mathang chingpa ture mathang lanthoklo matungta nunggi chingna mathenagani hairiba nunggi ching adudagi asum changchellaga chawraba chingnunggi umanga mathenagani umang adugi manungda asum changchellaga chawraba chinggi surunga mathenagani surung adu dadumak changloko aduga leramliba thong adu na khoina hangdokpa ngambra yengjau asum na hairamlaga ahalado kok kok jesu sutna chatkhri matam maruda ajitna masigi ahal sisu khangdi khangbajani asum na hairaga mahara mamanabi mangkhiba singadu kadai chakhraba jano haiduna thige haiduna mamaya do leithoraki matam maruda ajitna hai hojiki ahal du madi chatlurabra dong ta hange asum na hairaga leithorakpadadi ahal adu leiramdrei ahal aduna leiramda baduda ajitna kadai dong mangkhraba jano thongal lomda ka changkhraba jala swai sidadi thongal somta leiti asumna khallingai ajit ki sayengda pop launa khut amana tharai maruda ajitna kanano haiduna yengthok lubadadi mahaki mamanaba romi mamai mami punamak musillaga mamit aduna ingang nganglaga phibam thina mahaki madungda leplaga leiramle madu urubadagi di ajit kanna lauki ajitna adumna kanna laubadu taibang phauraduna mahak kanna laurakpadagi manak adwaida tuminhariba Amarjit Romi Helena Renubala amadi panthoibi makhoisu taraduna phuk hawgandari aduga ajita kali torapagi nangbo haidun hanglakpada ajit sor thabet holaga leiriba sing aduda yenglai matam aduda Romina ajit kaidore ha kariyuna na khanglaw law hawulawlibaduna kaidorage banangbo adumna hairubata ajitna sor sano hondoklaga ai mang phataba mang lura male asomna hairakpada amarjitna ado kari manglubara na manglibadubo ha natini renubala naga nangonda ka kinnaga thilamraba asomna hairakpada ajitna phagita torokano aigi mangda hanuba malaklami hanubaduna aikuna chakadaba lambi si chummi adum chatlu dana hairami asomna hairakpada romina ho adunidana adudi afaba mangdi kaino karmaina phataba mang oiribano adumna hairakpada makha tarai ngaiko haraukino ahal aduna hairambada mafam sidagi ekhoi hankrodan hairami karigama makha tana changsilurabadi ekhoi awa phamda takani hadar hai aduga surungi thong ado kaidong du su khoina hangba ngam loisini man hairam libasi adumna hairakpada amarjitna purakliba bo masibu phagiro ha yadragana nuclear boxin narkani asomna hairakpada maya wa no i masidagi di ajitna phare thoglaba ma lakcharani akoi pothanaba tawrasi asum naharaga makoi makha tana adumak pothakhri adubu ajitti tumthaba yaramdi mahaki mamangda hairamlibado ngasina ahar manati mamang thaktasu ahal hanuba mana mahaki mamangda lak tuna thabagasi tawdunabagi damak kayarak hanna haikrabani asumna tawduna matam mado haukhibana mathangi nongan thorakle nongan thorakpa aduta makoi mayamdo mamai mami tathoptuna makoi makha taba khongchat chanabagi damak sem sari asumna tawduna ayuki pung 3 muk taba adwaidagi gari ado thaubu horokli chawraba chingsang paring atu nakpa malaga yama laplamli ubada makui yausamadi sungam ngamdi adubu uchinna lungthelgi pung ani muk tarakpa adwaidagi uchinna mafam ado yausalakli chingjaw ado yausalaklabada makoi mayamna hainari Singasi koithoklaga thawgudaba lambi su leiti aduga singasi khongna karga langge dawribani karmai tawsige adumna hairakpada leiriba sing aduna kaba tabani kaino poyom thayom mayam si yongkhalasi aduga chatkhinaba tawsi mata mangalugum sei asumna hairakpada kiti makoi poyom thayom mayam du yongkhalle aduga makoi wanglaba chawraba sing ado kaba horukli humangji kangba makai asumna asum kakhalakpana hojikti
ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯁꯪꯇꯞ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯦꯟ ꯈꯟꯒꯠꯇꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯄꯨꯡꯇꯥ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯗꯣꯟꯗ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯂꯝꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯀꯩꯁꯥꯜꯁꯤꯡꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫